Tasmā hi paṇḍito poso sampajāto dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhiṃ nivedayī. Dūtaṃ vācā pamodati. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa bhikkhū āmantesi bhagavato. Bhante bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ uppādā vā tathāgatānaṃ. Sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisameti, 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 vigatati, vigatati, uttānīkaroti: sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ uppādā vā tathāgatānaṃ, sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisameti, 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 sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ uppādā vā tathāgatānaṃ, sabbe saṅkhārā anattāti. Taṃ tathāgato abhisameti, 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 vigatati, vigatati, sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Yathā paññāya passati, atha nibbindati, maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti. Yathā paññāya passati, atha nibbindati, maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti. Yathā paññāya passati, atha nibbindati, esa maggo visuddhiyā. Sabbattha desanā paradhammino, dhamme dhammānubhāvena vedanā paramasanti. Mattu seyya sutaraṃ, kaṇhaṃ vanaṃ vihāya. Aniccā paccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇapaccayā nāmarūpapaccayā āyatanapaccayā phassapaccayā vedanāvedanāpaccayā taṇhātaṇhāpaccayā upādānapaccayā bhavabhavapaccayā jātijātipaccayā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā saṃyuttanti. Evametassa kevalassa dukkhassa samudayo hoti. Avijjāyaeva asesanirodhā saṅkhārarodho saññānirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā āhāranirodho āhāranirodhā āhāranirodho āhāranirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā saṃyuttanti. Evametassa kevalassa dukkhassa samudayo hoti. Atthāyupayo bhavanassa Evaṃ patiṭṭhatabbiṃ.